Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Saya Haji Sodik, pemain tukang ojek pengkolan. Iya. Encang-encingnya babe, empok, abang, nenek-nenek. Jangan lupa bawa cucu dia ya. Dateng dah ke Setu Babakan, kan udah Lebaran Betawi. Bagaimana? Iya. Lupa ya? Ingetin tuh, tanggal 28 sampai tanggal 30. Kesannya bagus, ukuah kebetawian. Iya. Nangke mateng banyak jerami, bijinya dikit kita bikin semur. Kita datang ya rame-rame. Rezekinya banyak, panjang umurnya. Iya. Ingat tuh ya, di Setu Babakan. Rombongan dah, rame. Ada silat, ada apa segala macem. Ya, makan sawi jangan dijilat. Dari sawah kita gantung. Anak Betawi nggak punya silat, malu dong sama arwahnya Bang Pitung. Iya. Buat teman-teman ya, selamat ya. Lebaran Betawi udah ketemu lagi. Cepet ya. Iya. Udah dah, sukses semua ya, lancar, amin. Dari saya Haji Sodik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya.